Ależ, drogi Baltazarze, ja chcę tobie tylko pomóc. Martwisz się ciągle i zupełnie niepotrzebnie. Troszczysz się o gospodarstwo, że ziemia nie twoja, że niby masz ją, a zarazem nie masz. Lekko przyszła, lekko odejdzie. Czy tak? A czy tak naprawdę o ziemię ci chodzi? No, przyznaj się. Nie. Ty w głębi serca chowasz coś innego. Teraz tu masz to pragnienie, żeby zerwać ze wszystkim i odejść stąd na zawsze. A świat jest wielki, Baltazarze. Miasta, gdzie w nocy muzyka i śmiech. Zasypiałbyś na brzegu rzeki sam, wolny, nic za tobą. Jedno życie skończone, drugie zaczęte. Nie wstydziłbyś się grzechu. Odkryłoby się przed tobą to, co na zawsze zostanie zakryte. Na zawsze! Bo ty boisz się i trzęsiesz się nad gruntem. Dobrze. W tobie jest jeden Baltazar i drugi, i trzeci. A ty wybierasz najgłupszego. Wolisz nigdy nie doświadczyć, jak jest inny Baltazar. Może nie? Nic ci nie pomoże. Jesień, zima, wiosna, lato, znów jesień. I tak w kółko, aż zlożą cię w ziemi. Ty sam wiesz. Ale nie ja przecie doradzałam ci żenić się i wybrać najbrzydszą dziewczynę, bo jej ojciec bogacz. Strach, Baltazarze. A wszystko przez to zabezpieczałeś się. A kiedy ci było lepiej? Kiedy miałeś 20 lat czy teraz? Twoja ręka dobra do siekiery, nogi do tańca, gardło do pieśni. A dziś jesteś sam, gospodarz. Choć nie przeczę, mogą ci ten dom odebrać. Dlatego, mój drogi, że każdemu dano nitkę, jego los, albo schwyci jej koniec i wtedy cieszy się, że postępuje jak należy, albo nie schwyci. Tobie nie udało się. Ty nie szukałeś własnej nitki, oglądałeś się na tego i tamtego, żeby być tak jak oni. Ale co dla nich szczęście? Dla ciebie nieszczęście.